Option nakambe va yingisela va channel ya Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel. Eka siku ra namuntlha la ku ta mi tsundzuxa hi swin'wana leswi vanhu vo tala loko va lovole vavasati or va tekiwini va nga swi tekeli enhlokweni. I kuma ku amutini ku na mhani va tela mutini va nga lovoriwangi, ivi loko va ta emutini va nga lovoriwangi ivi mi kuma ku na vana va 4 or 5 or vambirhi va tintombi va famba va ya mitini ya vanhu. Swi nga endleka na vona loko va fika le mi kuma ku va nga tshami va hindza, mi kuma ku munhu n'wana wa n'wina kumbe ntukulu or sisi wa n'wina i lovoriwa ka miti yo fika vo ma 6-7 a nga tshami, hikuva xivangelo xikulu hi lexi mhani wa n'wina loko a ta tshama amutini a nge amutini wa ka Hlungwana, mutini wa ka Chavala, aka mutini wa ka a nga vikiwangi laha mutini wa ku i te eze makoti or i te eze n'wingi. Yena u fika a tshama mi kuma ku i tshame na papa n'wina or malume wa n'wina or close to ma 60 or 70 years, because what mikwembu ya ka vona ro swikombiso ka vona a swi tivi ku yena i le kwihi, va tiva ku yena i kona kwale i le ku haheni. Se loko a lovoriwa xuma xi ta mutini walowo va fika va ku hayi hi ta ku tekeni or hi ta ku lovoleni ka ntombi loyi or n'wana loyi or mhani lava, va pfulela na vana va vona lava nga tata generation to generation aka muti walowo va ta famba hi xuma loko va ya vukatini or loko va lovoriwa. Va nge fambi njhe masiku lama hi swi vitaneni ma-volunteer, va nge vi ma-volunteer, van'wanyana va swi vitana fat and set, va nge fi ma-fat and set hikuva rimitsu na rona ri te amutini walowo ri loveriweni. It means na swimitsana leswitsongo swi ta lovoriwa loko se nsinya wu kurini wu va na marhavi lamaya ma ta lovoriwa na vona va ya va tshama mitini ya vanhu va tshamiseka va va kahle. Mi tshama hansi mi swi langutisa kahle sweswo i ta kuma van'wana loko mi famba kumbe mi ya ka tin'anga or ka maprofita va fika va mi byela va ku hayi mukhalabye wa muti luya i ri ku na munhu a nga tala mutini lowuwani a nga lovoriwangi malembe mo karhi lama nga hundza. Daswa mi kuma ku vana va n'wina a va lovoriwi, kumbe daswa mi kuma ku vana va majaha va muti walowo a va humi va lovola na vona swi va tani. Loko ntombi yi ta yo hindza, loko loyi a famba ya kun'wana a fika a tshama ku ri vo famba va kha va tlhakela muti leyi hinkwayo, munhu i tlhakele miti yo fika 10. Mara loko mo tshama hansi mi swi lavisisa mi lava research ya kona mi ta swi kuma ku xivangelo i yini ku va vana va n'wina va nga lovoriwi or vana va n'wina loko va teka vavasati va nga tshami la kaya. Mi tshama hansi mi yi langutisa kahle mhaka leyi. Na khensa ku va mi langute channel ya Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel. Hi kombela mi subscribe ku channel leyiwani yi kota ku kula. Thank you.